Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakahoko atu he efiafi ni. Kae ʻatā mo au ko e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naomi mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fetalitali kimoutolu hono kotoa mou meʻa mai he efiafi ni. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama, ʻoku ʻatā pē fakamālō kiate kimoutolu ko hoʻomou vahevahe ko ē ʻetau polokalama ʻi he uike kotoa pē, ki he ngaahi feituʻu mo e tapa kotoa pē ʻi māmani, ki he kakai kehekehe ʻoku mou meaʻi ʻe ʻaonga ki ai e polokalama ko ia ʻoku tau fakahoko. ʻOku ʻoatu ai e fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu. Fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻomou ngaahi comment ko ia ʻoku mou fai mai he lolotonga ʻetau polokalama, neongo ʻoku ʻikai ke u tala atu ko hai ʻoku comment mai, pea te u fai haʻaku fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku mou ʻomai. Ka ko e fakalotolahi ʻoku mou ʻomai ʻi hoʻomou fakauike ko ē kiate au, ʻoku tokoniʻi ʻe ia au ʻa e polokalama ni ʻoku tau fai, ke kei maʻu ha ivi mo ha mālohi ke hokohoko atu ʻetau polokalama. Kimuʻa ke tau hoko atu he ʻaho ni, ʻoku ou tomuʻa kole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni hono ivi mo hono mālohi ke ne tokoniʻi au ʻi he taha hono ngaahi fatongia ko e tokoni pe ko e toluʻi ʻOtua, ke ne hanga fakamanatuʻi kiate au ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku sio mo vakaiʻi ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e taumuʻa foki ʻetau polokalama ko ia, pe ko e taha ʻo e ngaahi taumuʻa, ke tau fetokoniʻaki ʻi heʻetau ako fakauike ko ia folofola. Pea ʻoku ou tui pea lava ke sio mai ʻa kinautolu ʻoku hoko ko e kau faiako ʻi he ngaahi houalotu lautohi faka-Sāpate ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻi māmani, ʻo fekauʻaki pea mo e founga ko ia ʻoku fakaʻamu ʻa e kau taki ke akoʻi ʻaki ʻa e ngaahi lēsoni ko eni ʻi he ngaahi Sāpate ko ē ʻoku fakahoko ai ʻa e lautohi faka-Sāpate. Ko e feituʻu foki eni ʻoku ako fakaikiiki ai, pea ʻoku lava ai ke fevahevaheʻaki ʻa e kāingalotu ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea mo e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ia ʻi ha feituʻu. Ko e houalotu lautohi faka-Sāpate ʻoku maʻu ai, pea mo e houalotu ʻa e Pule Tapu, pea mo e Fineʻofa, ʻi he ngaahi Sāpate ʻoku nau hū mai ai ʻenau ngaahi kalasi. ʻI heʻene pehē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he kau faiako ke nau ngāueʻaki ʻa e kiʻi tohi fakafaiako ko ia ʻoku totonu ke nau maʻu, ʻoku ʻiloa ko e Teaching in the Saviour's Way, pe ko e akoʻi ʻa e lēsoni, pe ko e kāingalotu, ʻi he founga fakafaiako ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai leva ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻomai ʻi he kiʻi tohi ko eni ke tokoniʻi ʻa e faiako ʻi he Sāpate ko ē ʻoku fakahoko ai ʻene lēsoni. Ko e taha e meʻa ʻoku akoʻi mai he kiʻi tohi ia ko eni naʻa tau lave ki ai kimuʻa, ke mahino ki he kau faiako ʻoku fuʻu lahi ʻa e ngaahi fakamatala ia ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ke fakaʻata lahi mo fakamahinoʻi ʻaki e ngaahi tefitoʻi tokāteline takitaha ʻoku fokotuʻu mai he tefitoʻi lēsoni ʻi he uike takitaha. ʻOsi ʻilo lelei ʻe he kau taki ʻoku fuʻu lahi ki he foʻi miniti ʻe 5 noa. ʻOku ʻikai ko e fakaʻamu ia ʻa e kau taki, ʻoku ʻikai ko e fiemaʻu ia ʻa e kau taki ke feinga faiako ke fakavaveʻi, ke ne akoʻi lea tokotaha pē ia meimei foʻi miniti ʻe 45 pe 40, ke feingaʻi tokua ke ne hanga ʻo makupusi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻomai, pea toki ʻomai ki he miniti ʻe 5 ke fai ʻa e fealeaʻaki. ʻOku ʻikai ko e tefito ia mo e, ko e fuoloa ia. Ko e meʻa naʻa tau angamaheni ko ē ki ai he fuoloa. Ko e liliu ko ē ʻo e ʻaho ni ia, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai e fealeaʻaki. Pea makatuʻunga e fealeaʻaki ia ko ia, ʻo kapau ʻe hanga ʻe he faiako ʻo ʻomai ha foʻi tefitoʻi tokāteline ʻe taha pe ua ʻo nofo ai ʻa e lēsoni ʻo e Sāpate takitaha. ʻA ia ko ē ʻoku ne pehē, hili ʻene lotua ko ia ki he ʻEiki, ʻe ʻaonga ki heʻene kalasi. Ko ia kapau ko e faiako ko ē ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni fakauike ʻoku fakahoko atu ʻe he Hunuaki Naʻa Lalafu, ko e fakamatala ko ē ʻoku ʻoatu ki he founga fakafaiako, ʻoku ʻikai ke fakakaukau ia fesiʻinaua. Ko e tuʻutuʻuni ia mo e fakaʻānaua mo e naʻinaʻi ʻoku ʻomai ʻe hotau kau taki. Ko e meʻa ʻa tautolu ke tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi pe ʻoku moʻoni. He ʻikai te ke lava koe ʻo ʻilo ʻoku moʻoni e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai, kapau he ʻikai te ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Kapau he ʻikai ke tuku hoʻo founga, ka ke ʻahiʻahiʻi e meʻa ko ia ʻoku tala mai ʻe he kau taki. Ko e toki taimi pē te ke lava ʻiloʻi ai pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku hala. ʻA ia ko e kole atu kiate kimoutolu, tuku ange muʻa ha taimi lahi ʻi hoʻo faiako, ke ke fanongo, pea ke hanga ʻo tākiekina e fealeaʻaki, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline mahuʻinga ʻoku ʻomai ko ia ʻe he lēsoni ʻi he uike takitaha. Ko ia ʻi he ʻaho ni te tau lave leva ki heʻetau lēsoni ko ia ʻi he Sāpate kuo ʻamanaki ke tau hanga atu ko ia ki ai. ʻA ia ko hono tefito ʻoku pehē, ʻi he fakamanatu. Ko e tefito ia ʻo e lēsoni. Pea ʻomai leva foʻi tohi ʻe tolu ko eni ke tau ako ki ai. Mātiu vahe 26, Maʻake vahe 14, mo Sione vahe 13. Ko e ngaahi vahe ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi vahe ko eni, mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻomai ke tau ako ki ai ʻi he uike ni, ʻoku ou loto pē ke tau talanoa ʻo fekauʻaki mo e feituʻu, pea mo e taimi ko eni ʻi he ngāue fakafaifekau ʻa e ʻEiki ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ʻamaʻamanaki eni, ko e uike fakaʻosi eni ʻo ʻene moʻui fakamatelie ko ia ʻi he moʻui ko eni. ʻA ia ʻi he uike fakaʻosi ko eni, naʻe fakahoko ai ʻi Selusalema ʻa e kātoanga ko ia ʻoku ʻiloa ko e kātoanga ʻo e Laka Atu. ʻI heʻetau ako ko ia mei he Fuakava Motuʻa, ʻi he taimi ko ia naʻe nofo haʻisia, nofo hopoate, nofo pōpula ai ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite feʻunga mo e taʻu ʻe 400, naʻe hanga he ʻOtua ʻo uiuiʻi haʻane palōfita, uiuiʻi e tangata ko Mōsese. Pea fakafatongia ʻaki ia ʻa e ngafa mo e fatongia ke hoko ia ko e palōfita te ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi, ʻo toʻo ʻa e nofo pōpula ko eni, ʻa e haʻamonga ʻo e nofo pōpula mei heʻene fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Pea ʻikai ke ngata hono toʻo, kae toe tataki mai kinautolu mei ʻIsipite ki ha feituʻu pe ko ha fonua naʻe talaʻofa ʻe Sihova ki heʻenau ngaahi tamai, kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope, ʻe hoko ko e fonua ʻo e talaʻofa ki he fānau ko ē mo e hako ko ia ʻo e toko tolu ko eni. Pea naʻa tau ako ʻi he Fuakava Motuʻa ki he ngaahi mana naʻe fai ʻe Sihova ke feinga ke fakamolū ʻa e loto ko ia ʻo Felo ke tukuange hono kakai. ʻI he mana kotoa pē, ʻi he mana 10 ko ia pe 11 naʻe talanoa ki ai ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻosi e mana takitaha naʻe kei fakafefeka pē ʻe Felo ʻa hono loto. Ko ia naʻe hanga leva ʻe Sihova ʻo ʻomai ʻa e mana fakaʻosi, pe ko e tautea fakaʻosi ia kapau ko e ʻIsipite koe, pe kapau ko e ʻIsileli koe te ke ui ko ia ko e mana. ʻA ia ko e mana ko ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese ke talaki ki ʻIsileli ke nau teuteu te nau fononga. Pea ko e teuteu ko eni, te nau maʻu e kiʻi meʻatokoni ʻi he pō ko ia, kuo nau ʻosi maau ʻa e vala fononga. Ko ʻene patō mai pē ko ē ʻa e tala, ko e ʻalu, ko e ʻalu ia. Pea naʻe anga pehē ni leva. Naʻe fekau leva ke nau ʻomai ha monumanu maʻa. Pea nau hanga leva ʻo tāmateʻi e monumanu ko ia. Pea nau ʻai leva e kakano kuo nau kai. Kae ʻai e toto ʻo e monumanu ko eni ʻo vali ʻaki e ngaahi kau matapā ko honau ngaahi ʻapi nofoʻanga ʻaki ʻa e ʻakau ko ia ko e ʻīsope. Hangē ha polosi vali ʻo vali ʻaki. Ko e ʻuhinga, he ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai ʻa e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha ke ne tāmateʻi ko ia ʻa e ʻuluaki foha ʻo e ʻIsipite kotoa pē, te ne sio ko ē ʻāngelo ʻo e fakaʻauha, pe ko e kau ʻāngelo ʻo e fakaʻauha, ki he toto ko ia he ngaahi kau matapā, ko e fakaʻilonga ia ko kinautolu ʻoku ʻi he loto fale ko eni, ko e fānau fili ia ʻa Sihova. Ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame, ko e kau ʻIsileli kinautolu. Pea ʻe fakalaka tokua ʻa e ʻāngelo ʻi honau ngaahi kau matapā. Pea naʻe hoko leva ʻa e kātoanga ʻo e Laka Atu ko ha kātoanga ia ke fakamanatu fakataʻu ʻe he fānau ʻa ʻIsileli, mei he fuakava motuʻa, ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e uike eni fai ki ai ʻetau talanoa. Pea ko e tuʻutuʻuni ki he kātoanga ko eni, naʻe fononga fakapilikimi kotoa mai ʻa e ʻIsileli kotoa, mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua ko ia ʻo e talaʻofa, ke nau haʻu ki Selusalema, ke fakahoko ʻa e kātoanga fakafiefia ko eni. Ko e fakamanatu ki he loto ʻo e ʻIsileli kotoa, ki he ʻatamai mo e laumālie ʻo e ʻIsileli kotoa, ʻa e ʻaloʻofa mo e meesi, mo e manavaʻofa mo e ʻofa naʻe maʻu ʻe Sihova kiate kinautolu. Pea ʻomai ai kinautolu pe fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei heʻenau nofo fakapōpula fakatuʻasino mei ʻIsipite. Pea ko e pō eni ʻoku ʻamanaki eni ko ē ke kalusefai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia te tau talanoa ko ia ki ai. Ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni, ʻoku kiʻi kehe siʻi eni mo e fakatonga ko ē ʻoku ʻasi ʻi hoʻo tohi lēsoni. Ka ʻoku na meimei ʻuhinga pē ki he meʻa tatau. ʻOku fakalea ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻo pehē, vakaiʻi hoʻo moʻui, pea sivisiviʻi hoʻo moʻui. Ko e foʻi fakakaukau ia. Kiʻi sio fakatāutaha ʻo ʻanalaisoʻi hoʻo moʻui. Sivisiviʻi e anga e foʻi tepi ko ia ʻo hoʻo moʻui. Pea vakaiʻi he ngaahi foʻi ʻata ko ia. Pea ke sio ange pe ko fē e foʻi ʻata naʻa ke hanga ʻo fakapapauʻi ai naʻe lea mai ʻa e ʻEiki pe ko e ʻOtua ko e Tamai ia kiate koe. ʻIkai ke lea mai ia kiate au pea mo Kaliola hoku hoa, pea kiate au mo Kaliola mo hoku fānau, naʻe lea fakahangatonu mai pē ia kiate au tokotaha pē. Ko e tefitoʻi tokāteline ia ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe he tau fakakaukau ʻuluaki. Pea ne ʻomai leva mo e potufolofola ko eni, ke tau sio ki ai. Tohi Mātiu, vahe 26, veesi 20 ki hono 22. Pea veesi hono 20. Pea kuo hoko ʻa e efiafi, ko e efiafi poʻuli eni. Pea nofo ia mo e toko 12. Pea ʻi heʻenau kai, naʻe pehē ʻe ia, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe lavakiʻi au ʻe homou tokotaha. ʻIkai toe ʻi ai ha taha kehe ia ʻi he kiʻi keinangaʻanga ko eni. Tau fakakaukau e kau tangata ko eni, naʻa nau laka kamata ʻenau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau ākonga. Manatuʻi ko e foʻi lea ākonga, ko ha tokotaha ʻoku muimui. Ko e kamataʻanga ia ʻenau muimui ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo uiuiʻi, filiʻi kinautolu, toʻo kinautolu mei he toenga ʻene kau ākonga, pea vaheʻi mo fakanofo kinautolu ko ʻene kau ʻaposetolo. Ko e tuʻunga naʻe ʻoange pe ko e lakanga fakaʻaposetolo naʻe ʻoange ko ia kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu, ko e toko 12 ko eni naʻe toʻo ia mei he fuʻu lauiafe ko ia naʻe muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Ko ʻenau tui, ko ʻenau poto fakatakimuʻa, ko ʻenau taukei he nofo fakafonua, ko ʻenau matuʻotuʻa ʻenau ʻilo mo ʻenau muimui ki he ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe makatuʻunga ai ʻa hono fili kinautolu ke hoko ko e kau ʻaposetolo. ʻOku ou tui ko e taimi ko ē naʻe lea atu ko ē ʻEiki ʻi he pō ni, ʻoku ʻi ai e taha ʻia kimoutolu ʻi he toko 12. ʻOku ou tui naʻe ʻohovale e kau ʻaposetolo ia. Naʻa nau ofo. He ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga ko ia ʻoku nau ʻi ai. Kapau ko e lea ko eni naʻe fai pē ia ki he kau ākonga pē, ki he niʻihi ko ē ʻoku muimui ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ai ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ofo fēfē ia. Ka ko e niʻihi eni ʻoku falala kakato ki ai e ʻEiki. Ko e niʻihi eni kiʻi foʻi siakale naʻa nau muimui ki he ʻEiki eni. ʻA ia naʻa ne ʻofa taha ai. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahinohinoʻi, naʻa ne akoʻi e kau tangata ko eni, ko e teuaki ʻo e ʻaho ko eni. ʻI ai e ʻaho ʻe kalusefai ai ia, pea ʻi ai e ʻaho ʻe toetuʻu mei he mate, pea hāʻele hake ia ki heʻene Tamai. ʻE ʻikai toe hano faingamālie na mo ha taimi ke nau toe feohi ai ʻo hangē ko ia ʻoku nau fai ʻi he taimi ni. Pea hoko atu ʻa e lea ko ia e veesi, fakamatala e veesi. Pea naʻa nau mamahi lahi, ʻo nau takitaha kamata fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ko au ia? Ko e fehuʻi ia naʻa nau fai. Naʻe ʻikai ke pehē ia, ke fai e fakamatala ko ena ʻa e ʻEiki, pea toe sio ʻa Pita ia kia Sēmisi ʻo pehē. ʻOku ou tui pē mahalo ko Sēmisi. Ko e kiʻi fakatokangaʻi kiʻi taimi ki mui ni mai heʻetau ngāue, hangē ʻoku kiʻi fakapikopiko ʻa Sēmisi. Kiʻi lahilahi ʻene ʻalu ki Selusalema, kiʻi lahilahi ʻene fetuʻutaki ki he kau taulaʻeiki ko ia ʻi Selusalema. Mahalo ko e fakakaukau, naʻe ʻikai ke fakakaukau pehē ha taha ē. Ke pehē ke nau fetuhuaki ʻiate kinautolu. Ke nau fetukuaki. Ko hai nai ʻiate kitautolu? Ko meʻa. Ko e fehuʻi ko ē naʻa nau fai ʻi heʻenau ongoʻi ko ia e lea mai ʻa e ʻEiki. Naʻe sio tokotaha kotoa pē ki ai. Sio pē ʻa Pita ia ki ai, Sēmisi ki ai, Sione ki ai. Nau sio pē nautolu kia nautolu. Pea nau fehuʻi leva. Meʻa ni ko au? He kuo ʻosi hanga he ʻEiki ia ʻo ʻafioʻi ʻa e tama ko ia te ne hanga ʻo lavakiʻi ia. ʻOku ʻi ai e lea mālie naʻe fai ʻe he tokotaha ko ia ko Uchtdorf. Ko Uchtdorf naʻe hoko ia he taimi ʻe taha ko e tokoni palōfita kia Monson. Pea taimi naʻe pekia ai ʻa Monson pea ui mai ko ia ʻa Nelson ke hoko ko e palōfita, naʻe tukuange leva ia mei he tokoni palōfita ʻo hoko pē ia ko e taha ʻo e kau ʻaposetolo. Naʻe ʻi ai ʻene lea, naʻe taumuʻa ʻene lea pehē, ʻEiki, ko au ia? Kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ange ki he fakaikiiki ʻo e foʻi fehuʻi ko eni. Kapau te ke maʻu ha faingamālie ke ke ʻalu ai ki he lea ko ia naʻe fai ʻe Uchtdorf. Naʻa ne pehē ʻe ia, ʻoku hanga he kiʻi foʻi lea ko eni, ʻEiki, ko au ia, ʻo ne fakaava ʻa e matapā kiate koe pea mo au, ke ta hanga ʻo siviʻi ʻeta moʻui. Pea ko ʻeta siviʻi ko ia, ʻoua naʻa ta siviʻi filifili. Ke ta filifili pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ta sio ki he kānokato ko ia filimi ʻo ʻeta moʻui. Pea ta hanga ai ʻo sivisiviʻi ai, pea ta pehē, ʻEiki, ko au nai? Taimi lahi ʻetau ʻalu ko ia ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi, pe ko e maʻuʻanga lotu ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai he Sāpate. Pea tuʻu ʻa e faifekau, pe ko e taki lotu, pe ko e pīsope, ʻo fai ha fakahinohino ki he kāingalotu. Taimi lahi ko kinautolu ko ē ʻoku nau nofo ʻo fanongo ki he fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau pehē ʻe nautolu, ʻikai, ʻikai ko ʻene lea mai ʻanenai ia kiate au. Ko ʻene lea ʻanenai ia mahalo kia Pita, pe ko Sēmisi, pe ko Mele, pe ko ʻAna, pe ko hai fua. ʻOku ʻikai ke lea mai kiate au, ʻikai ke u pehē au. Ko e taimi lahi ʻetau tangutu ko ē ʻi he ngaahi holo sākalamēniti ʻoku tau ō ki ai, pe ko e ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻoku tau ō ʻo fanongo he ngaahi lea ko ia, ʻoku tau taku pea tau tala pē ʻe kitautolu ia, ko e lea ko ē ʻoku tau fanongo tautolu ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ko e lea mai ia kiate kitautolu. Kae pehē leva ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e kau ʻaposetolo ia ko eni. Kau tangata eni naʻa nau fononga he hala pelepela mo e efua, mo e makamaka, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi naʻe fai ai e foʻi fakamatala ia, ko e meʻa pē naʻa nau fai, naʻa nau lea mai pē ʻEiki ia kiate au. Toki ʻilo ʻe nautolu kimui ʻa e tama. Ka ko e fakakaukau ko ia naʻa nau hanga ʻo talaange ki honau loto, ko e lea mai ʻEiki ia kiate koe pea mo au. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakatātā lahi ʻetau nofo fakakāingalotu. ʻOku tau lava ai ke tau pehē, ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe he ʻEiki, fakafou mai ʻene kau taki, pe ko ʻetau ako ko ia e folofola ki he lea ʻa e kau palōfita ko ia ʻi muʻa, naʻe ʻuhinga pē tokua ia ki he kakai ʻo e kuonga ko ia. Ka ko e ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻomai he folofola, kuo ne ʻosi hanga ia ʻo lavaʻi ʻa e tesi ko ia ʻo taimi. Ko e taʻu eni ʻe lauiafe, ʻa e tefitoʻi moʻoni pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku akoʻi mai he folofola ia. Naʻe ʻaonga ia ki he niʻihi ko ia ʻi he kuohili, pea ʻoku kei ʻaonga lelei pē ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Hangē ko eni, kapau ʻoku lea mai e kau taki ʻo pehē mai, kāingalotu, ko e kole ke tau tokanga ange muʻa ki heʻetau totongi vahehongofulu, pea mo ʻetau ngaahi foaki. Ko e foʻi kole ia, sai. Fanongo atu ko e tangata ko ē ʻoku totongi vahehongofulu totonu, pe ʻoku totongi vahehongofulu kakato. ʻA ia ʻoku ne ʻoange foʻi vahehongofulu totonu ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Ko ʻene tangutu ʻa ʻene fanongo e foʻi lea ʻoku ne pehē kiate au, ʻikai ke ʻaonga lea ē ko eni kiate au, he ʻoku ou vahehongofulu kakato, ʻoku ou vahehongofulu totonu ʻi he taʻu kotoa pē. Kae ngalo ia he matāpule ko ē ʻoku fanongo, naʻe toe tānaki mai he lea ʻa e pīsope ia ʻa e foʻi meʻa ʻe kui mo e ngaahi foaki kehe. He ko e hā koā e ngaahi foaki kehe ʻi he siasi ko eni? ʻUluaki, ko e foaki ki he ngāue fakafaifekau. Taimi kakato ha niʻihi ʻoku ngāue fakafaifekau mei he uooti ko ē ʻoku ke kau ai. Neongo ko e tefitoʻi fatongia ki hono fakapaʻanga ʻo e ngāue fakafaifekau ko ia, ʻoku ʻi he uma ia ʻo e tamai pea mo e faʻē pea mo e fāmili. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi niʻihi ʻi he ngaahi uooti, ʻoku siʻi ngāue fakafaifekau ha niʻihi, ko e uitou, ko e faʻē kuo mālōlō e hoa. Ko e fineʻeiki pē, pe ko e faʻē ʻoku kei ngāue. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ui e ngāue fakafaifekau ʻenau fānau, ʻoku ʻikai ke māmālohi ha taha ia he ongo mātuʻa. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ui e ngāue fakafaifekau ʻenau fānau, siʻi ʻi ai e mahaki tauhi ʻoku ʻefihia ai e tamai, ʻa ia ko ē ko hono fatongia ke siʻi ngāue, ke maʻu mei ai ha paʻanga mo ha moʻui ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai leva ʻa e niʻihi ʻoku ngāue fakafaifekau mei he ngaahi fāmili, ʻoku ʻikai ke feʻunga e maʻuʻanga paʻanga ia ki he nofo fakaʻaho, ko e ʻuhinga ʻoku toe ʻi ai mo e toenga fānau ia ʻi ʻapi. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia ʻi he uooti, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu e faingamālie fakapaʻanga ke nau lava ke foaki ha sēniti ki he hingoa ʻo e tokotaha pe ko e faifekau ko ia. Ko e founga foki ia ʻoku fai ʻaki. Ko e ʻomai ko ē hoʻo kiʻi tohi ko ē ʻoku fakafonu ai hoʻo vahehongofulu, pea ʻalu ki he ngāue fakafaifekau pea ke tohiʻi atu ai tola ʻe 100, pea ke tohiʻi atu ki he faifekau ko Elder Fisiʻinaua, ke tohiʻi atu ai. Ke ʻiloʻi ʻe he kau tangata ko ē ʻoku nau fakamāʻopoʻopo ʻa e sēniti ʻi he Sāpate ko ia, ko e sēniti ʻoku ke foaki ke fakahū ia ki he ʻakauni ʻa e faifekau ko ia. He ʻikai ke pehē ia ke tuku ia ʻi he paʻanga fakalūkufua ʻa e uooti ki he ngāue fakafaifekau, ke loto koe mo ho fāmili ke mou tokoniʻi ʻe moutolu ʻa e faifekau ko meʻa, pea ke tala atu e hingoa. Pea kapau leva ko hoʻo foaki pē ʻau ki he paʻanga ngāue fakafaifekau ʻa e uooti, he ʻikai te ke toe tohiʻi koe ha hingoa ai. Pea ʻe hangatonu leva e sēniti ko ia ʻo fakahū ki he paʻanga ngāue fakafaifekau ʻa e uooti. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ko ē te u lava ʻo sivisiviʻi ai ʻeku moʻui ʻi he lea ko ē ʻoku fai mai ʻe he taki. Ua, te u lava sio ki heʻeku foaki ko ē ʻeku paʻanga ʻaukai. ʻOku ou foaki nai ha paʻanga ʻaukai ʻi he Sāpate tuʻo taha ʻo e māhina, ʻa ia ko e Sāpate ʻuluaki, ʻoku fai ai ʻa e ouau ʻo e ʻaukai, ʻa ia ko e ouau ko eni pe ko e foʻi equation ko eni ʻoku ua, ʻuluaki ko hoʻo fakahoko ʻa e ʻaukai, ko hoʻo ʻaukai, pea ke toe foaki ha silini ke tokoniʻi ʻaki e paea mo e masiva. Fēfē nai ʻa e tafaʻaki ko ia? ʻI he taimi ko ē ʻoku lea mai ai ʻa e tokotaha lea ki he vahehongofulu pea mo e ngaahi foaki kehe. Kuo ke ʻosi ʻatā koe he vahehongofulu. ʻOua te ke toe nofo koe ʻo fakamaau, mahalo ʻikai ke vahehongofulu totonu ʻa Fisiʻinaua ia. ʻIkai ke ke toe kau koe ai. Ko e meʻa eni ʻoku ke sio koe ki ai, ʻa e ngaahi foaki kehe. Kapau leva ko e ʻaukai ko e meʻa ʻoku fiemaʻu koe ke fakaleleiʻi. He ʻoku pehē foki heʻetau fakamatala ʻetau ʻetau lēsoni ko ē he uike ni. Taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ne lava ke tala atu kiate koe pea mo au ʻa e ngaahi tōnounou ko ē ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. Kapau te tau ʻeke e foʻi fehuʻi: ʻEiki, ko au nai eni ʻoku fai mai ki ai ʻa hoʻo fakamatala? Ko e taimi ko ē te tau sio ʻaki e foʻi mata sioʻata ko ia, ko e taimi leva ʻoku tau fakaava ai e matapā ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fanga kiʻi meʻa heʻetau moʻui ʻoku kaungā vaivai, fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻikai ke tau loko mālohi ai. Pea tau feinga ke ngāueʻi, pe ʻoange ha taimi feʻunga ki he ngaahi meʻa ko ia, ke hoko hotau ngaahi vaivaiʻanga ko ia ko e taha ia hotau ngaahi mālohinga. Pea taimi ko ē te tau sio pehē ai, te tau lave ki ai pē sai, ko ʻeku sio foki ki heʻeku poaki ʻaukai. Ko ʻeku ongoʻi mo hoku hoa, ma sio ko ē ki ai, fakatatau mo e kiʻi sēniti ʻoku ma maʻu, ʻe lava pē ke ma toe kiʻi fakaleleiʻi. ʻE lava pē ke ma kiʻi tānaki ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fakakaukau ko ia, ko e taimi leva ʻoku kamata ai ke ʻaonga ʻa e foʻi lea ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi pē heʻikai ke tau sio ʻaki ʻa e mata sioʻata ko ia, ka tau tuhu tautolu ki ha taha kehe, pe tau talaange tautolu tau sai pē tautolu, ko e taimi leva ia ʻoku tuʻu maʻu ai ʻa hoʻo fakalakalaka. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie kia koe ke ke ʻalu ki ʻolunga. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e lele pē foʻi laini ko ia, ko e meʻa pē ʻoku te hoko mai, ko e ʻalu ki lalo, ʻalu ki lalo, ʻalu ki lalo. ʻIkai toe ʻi ai ha taimi ia te ke ʻalu ki ʻolunga. He ko hono ʻuhinga ʻoku ke pehē pē ʻe koe ia pe ko au, ʻoku ou sai pē au. Ko e taimi lahi ʻoku ou faʻa ʻefihia ʻi he fakakaukau tatau ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e lea mai e kau taki kiate au, ʻoku pehē pē kiate au, Kaʻi, ʻoku ou sai pē au. Ka ko e taimi ko ē te u nofo ai pea u fakaongoongo pea u kiʻi hanga ʻo toe rewind e foʻi lea ko ia ki hoku telinga mo hoku ʻatamai, te u fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito ia ki heʻeku moʻui fakafoʻituitui. Pea taimi ko ē ʻe fakalakalaka ʻeku moʻui fakafoʻituitui, ʻe lava leva ʻe au ke u tokoniʻi hoku hoa, mo ʻeku fānau, mo ʻeku fanga mokopuna, hoku ngaahi kaungāmeʻa, hoku ngaahi fāmili mo e kāinga, ke tokoniʻi kinautolu ke nau toe fakalakalaka mo nautolu ʻi he taimi tatau. ʻA ia ko e kole ia mo e fokotuʻu ʻoku ʻomai ʻe he tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki. Hoko heʻetau nofo fakafāmili. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa heʻetau nofo fakafāmili, pe ngaahi issue heʻetau nofo fakafāmili, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo aleaʻi ka tau hanga ʻo tau fetukuaki. Tala mai he tama ko ē, ʻikai, naʻe mei sai pē ka ko e ʻuhinga ko e meʻa mo e meʻa mo e meʻa. Taimi lahi ʻoku tau tukuakiʻi ʻe tautolu ʻa e circumstances, pe ko e ngaahi meʻa ko ē hotau ʻātakai. ʻOku talitali taha ha taha ke pehē atu, mou kātaki fakamolemole, ko e ʻuhinga ʻoku pehē ai e meʻa ko eni, ko e kovi ʻaʻaku. ʻOku hāhāmolofia ke te fanongo kita ʻi ha taha ʻoku ne fai e lea ko ia. Tautautefito he taimi ʻoku tau aʻu mai ki he ngaahi ʻalina ko ia ko e lotu. Ko e anga ko ia ʻo e ngaahi kalapu pe ko e ngaahi meʻa ʻoku tau kau mēmipa ai ʻi he ngaahi kulupu. Pea hoko ha maumau. Pea tuʻu mai ha taha ʻo tala mai, ko e ʻuhinga e palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia, ko au. Ko e meʻa pē ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku hoko ha palopalema ʻi he ngaahi meʻa fakakulupu pehē, pe ko e ngaahi meʻa fakalotu, kamata leva ke tau fetukuaki. ʻE tala ē ko meʻa, ʻe tala ē ko meʻa. Kae tautautefito ʻetau haʻu ko ia ki he nofo ʻa e ʻiuniti mahuʻinga taha ʻo e moʻui, ʻa ia ko e fāmili. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ʻi heʻene hoko mai ko ē ki hotau ngaahi fāmili, ko ʻetau nofo pea tau hanga ʻo aleaʻi ʻi he loto tauʻatāina, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha loto fakamaau ʻiate kitautolu. He ʻoku hangē foki ia ko e talanoa naʻa tau lave ki ai heʻetau lēsoni ko ē kimuʻa, ʻo fekauʻaki mo e fuʻu putuʻi ʻakau, pea mo e malamalaʻi ʻakau. He ko e taimi lahi foki ia he moʻui fakanatula, ʻa e moʻui ko ia ʻa e tangata fakakakano, ʻoku faingofua maʻu ange pē ke tau tala ʻe tautolu ia ʻa e fai, ʻa e fehālaaki ko ē ha tokotaha kehe. Pea tau ʻiloʻi lelei ʻa e founga ko ē tokua ke fakaleleiʻi ʻaki e fehālaaki ko ē ʻoku ne fai. Ko e taimi ko ē ke tau ʻiloʻi, ke feinga ko ē ke tau ʻiloʻi ʻetau meʻa ʻoku hala, ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai he lēsoni kia tautolu he ʻaho ni. Mei he ʻaho ni ʻo fai atu ki muʻa. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ʻoku ke kau ai, ʻi ʻapi, ʻi ha kalapu, pe ko ha kulupu, pe ko ha pikapolo, pe ko ha pasiketipolo, pe ko ha ʻakapulu, pe ko ha peisipolo, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa ʻoku ke hoko ʻo kau ai. Pea hoko ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ngalingali, ʻe ʻi ai ha meʻa fai ha maveuveu ai. Ko e meʻa mahuʻinga taha, ʻi heʻetau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo tukuakiʻi ha kakai kehe, pe tau tukuakiʻi ʻa e ʻātakai. Ka tau hanga ʻo tukuakiʻi pē kitautolu. Tau talaange ko e fehālaaki ʻa tautolu. ʻI ai e meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakaleleiʻi. Ko e taimi ko ē te tau maʻu ai ʻa e loto māʻulalo feʻunga ko ia, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga e meʻa ko eni ko au. Ko e taimi leva ia ko ē ʻe fakalaka ai ʻa hoʻo tuʻunga fakatakimuʻa. ʻE fakalaka ai ʻa hoʻo tuʻunga ko e ākonga. ʻE fakalakalaka ai ʻa e ʻofa ko ia ʻa e kakai ko ia kiate koe, mo ʻenau falala ko ia kiate koe. He ko e fatongia ʻo e takimuʻa ē mo kitautolu ʻoku tau hoko ʻo muimui kia Kalaisi, ke hoko ha meʻa pea tau talaange ko au, kapau ko e koe ʻoku hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngāue ko ia. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ko ia, pea fiemaʻu leva ke fakaleleiʻi, ke laka ki muʻa. Ko hono ʻuhinga foki ia ʻoku faʻa fai ai ʻe he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mo e ngaahi fāmili, mo e ngaahi meʻa fakapisinisi ʻi māmani. Ko e taimi ko ē ʻoku fakahoko ai ha ngaahi kātoanga, pe ko ha ngaahi fakafiefia, pe ko ha ngaahi ʻekitiviti, mo ha ngaahi polokalama naʻe fokotuʻutuʻu ke fai. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻosi ai e polokalama, ʻi ai e ngaahi fakataha lahi ʻoku fai mei he vahaʻa ko ē naʻe palaniʻi ke fai ai e polokalama ki he ʻaho ko ē ʻe fakahoko ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakataha ʻoku toutou fai ʻi he vahaʻa ko ia, ke vakaiʻi e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻe he polokalama ko ia, ʻoku tukungamālie e tafaʻaki kotoa pē. Pea ko e hili ko ē kātoanga ko ia, pe ko e polokalama ko ia, ʻoku toe ʻi ai e fakataha ia ko e fakataha vakaiʻi, pe ko e evaluation meeting. ʻOku tau hanga leva ʻo vakaiʻi e meʻa ko ē naʻe hoko, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa tau palani ki ai. Ko e hā e meʻa naʻe sai, ko e hā e meʻa naʻe meimei sai, ko e hā e meʻa naʻe kovi, ko e hā e meʻa naʻe kovi ʻaupito, pea fai leva hano aleaʻi. Ko hono ʻuhinga ka toe fai ha polokalama ʻi he kahaʻu, heʻikai ke tau toe ʻeke atu, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻia moutolu naʻe ʻuhinga e taʻemaau ʻetau polokalama. ʻIkai ke toe faʻa ʻeke pehē, ko e meʻa pē te tau ʻeke ko ē kia tautolu. Ko e hā nai e meʻa naʻe totonu ke tau fai? He ko tautolu eni naʻa tau hanga ʻo fakatahaʻi mo fakakaukauʻi mo palaniʻi mo fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ko eni ke fai. Vakaiʻi leva ia ai. Pea nonga e fakataha. ʻI ai e laumālie lelei e fakataha, he ʻoku ʻikai ke tuhu ha taha ki ha taha ʻo fai ha fakamaau. ʻOku tau toʻo kotoa ko e ownership he foʻi lea fakapilitānia. Tau pehē tautolu, ko kitautolu kotoa pē ʻoku tau hala. ʻIkai ke ha taha ia, tau hala kātoa. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia, tau siofi. Ko e hā e meʻa naʻa tau taʻetokanga ai. Ko e hā e meʻa naʻe tokanga, ʻikai ke lava ke tau makupusi heʻetau fakakaukau. Ka tau hanga leva ʻo siofi e meʻa ko ia, pea tau fokotuʻutuʻu ki he polokalama hoko, ʻoku maau mo maʻopoʻopo. ʻOku ou tui kapau ʻe mahino lelei kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. ʻOua te tau tukuakiʻi ha taha kehe. ʻOua te tau toe tukuakiʻi ʻa e ʻātakai. ʻOua te tau toe tukuakiʻi ʻa e ngāueʻanga ʻoku tau ngāue ai. ʻOua te tau toe tukuakiʻi hotau ngaahi kaungāmeʻa. Pe ko hotau tuofefine, pe ko hotau tokoua, pe ko hotau fāmili, hotau kāinga. Tau ʻeke pē kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe toe ke u fai ʻe au ke toe lelei ange ai ʻa e meʻa ko eni, pe ʻikai. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu e ʻEiki ke akoʻi ko ē ki heʻene kau ʻaposetolo. He ʻe ʻalu ia. He ʻikai toe faingamālie ke nau ʻeke ange ki ai. Ko e hā hoʻo lau? He naʻa nau hanga ʻo ʻilo ʻoku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻIkai toe ʻi ai e paʻanga tokoni ia ko eni, ʻe ʻalu ia. Ko e meʻa naʻa ne akoʻi kiate kinautolu, ʻa e founga ko ia ʻoku totonu ke nau ngāueʻaki ʻi he taimi ko ē te ne hāʻele hake ai ki heʻene Tamai. ʻA ia ko e founga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku lava ai ke fakaʻaongaʻi ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e nofo matelie ko eni. Ko e konga ʻuluaki ia ʻo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e konga hono ua ʻoku fokotuʻu mai e lēsoni ʻo pehē, ko e sākalamēniti, ko e faingamālie ia ke ke manatuʻi ai ʻa e Fakamoʻui. ʻIkai ke u fuʻu mahuʻinga mālie kiate au ʻa e foʻi fakamatala ko eni. ʻOku ʻikai foki ke ʻuhinga ia ke pehē ke ke toki manatuʻi pē ʻa e ʻEiki ʻi he teuteu ko ia pe ko e fai mai ko e hiva ko ē ʻo e sākalamēniti, pea ke toki manatuʻi ai. Ko e ʻuhinga e foʻi fakakaukau ia kiate koe pea mo au ia, ko e sākalamēniti ko e faingamālie ke tau hanga ʻo fakamanatuʻi ai ʻa e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi potu tohi ko ē naʻa tau ako ki ai ʻi he uike ni. Ko hono teuteuʻi ko ia ki he sākalamēniti, ʻoku fai ia mei he Mōnite ki he Sāpate, pe ko e Sāpate ki he Sāpate. Ko hono teuteuʻi ʻoku fai ia mei he foʻi ua ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke toki fai pē ia he ʻamanaki ke ke maʻu ko ia ʻa e sākalamēniti. ʻI ai e pōtalanoa naʻa mau fai mo e kau tangata heni he ʻaho ni. Pea mau talanoa ai ki he vaʻinga ko ia ko e pikapolo. Ko e taha foki e ngaahi palopalema ko ia ʻo e pikapolo, ʻi he anga ko ia ʻemau savea heʻemau talanoa naʻe fai, ʻa e taimi ko ia ʻoku fai ai ko ē hono ui ko ia ha foʻi tā naʻe fai ʻe he faʻahi ʻe taha. Tā ko ē ko e foʻi tā ia naʻe tō lelei pē ia he laine. Pe ʻinisi 1 ki loto, pe hafe ʻinisi ki loto, pe maʻu e tapaʻi laine ko ē ʻi tuʻa. ʻI he taimi ʻoku tō ai e pulu he ngaahi ʻēlia naʻa ku lave ki ai, ko e tuʻutuʻuni ʻa e pikapolo ia, ʻoku sai e foʻi pulu ia ko ia. Ko ʻene ʻauti, kapau ʻikai ke ʻi ai ha konga ʻi he foʻi pulu pikapolo ʻoku tau he laine, pe lava he laine, ʻoku ui leva ʻoku ʻauti. Sai. Kapau leva ʻoku ke veiveiua, ʻikai te ke fakapapauʻi pe naʻe sai, pe naʻe kovi. Ko e ʻetiketi ko ē ʻo e pikapolo, ʻoku pehē ai, te ke talaange koe ʻoku sai ʻa e foʻi tā. Ko e tuʻutuʻuni ia. Sai. Pea kapau leva naʻe ʻikai ke mo lava mo sio ki ai, kae pehē mai he ongo tama he faʻahi ʻe taha, ʻauti. ʻE ʻauti ia. Ka pehē mai ongo tama ʻoku sai, ʻe sai ia. Ko e ʻuhinga foki naʻe ʻikai ke mo sio mo ki ai. Ka kapau ʻikai te ke fakapapauʻi, ko e fakamatala, ke ke pehē atu, sai. Ka ʻoku ʻi ai foki e tokolahi ʻi he vaʻinga ko e pikapolo, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he pikapolo, he ngaahi sipoti kehe. Ko e ʻuhinga ko e hulutuʻa ʻenau fiemālohi ko ia ʻi he vaʻinga. Pea ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fai totonu ke nau ui totonu ʻa e ui. Pea pehē leva e tama ʻe taha heʻemau pōtalanoa, ko e kakai ʻoku nau fai e ngaahi meʻa ko eni ʻi he ngaahi malaʻe vaʻinga mo e ngaahi feituʻu kehekehe, ko e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea pehē leva e tama heʻemau pōtalanoa, ʻikai ke ʻilo ʻe he tokolahi ko hoʻo teuteuʻi ia koe ki hoʻo kai sākalamēniti ʻi he Sāpate, ke ke fai totonu, ke ke lea moʻoni, ke ke lea totonu. Ko e fakatātā ena mai he kau tangata ko eni. Sai. ʻOmai leva he lēsoni ia ʻa e potu folofola ko eni ke tau sio ki ai. Mātiu vahe 26, veesi 26 ki he veesi hono 29. Ko e ʻohomohe foki eni fai ki ai e talanoa e tohi Mātiu. ʻOku kiʻi kehe siʻi foki ia mo e faʻahinga maʻu meʻatokoni ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ko e maʻu meʻatokoni foki he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e tēpile mo e sea. Ko e taʻu atu ki he tēpile, tau tangutu ai. Pea ʻi ai leva mo e sea, tau ʻela e meʻakai fakamolemole. Sea, tau tangutu, tau fehangahangai he tēpile. Ko e ʻohomohe taimi ʻa e ʻEiki ia, ko e fanga kiʻi sea pe ko e sofa naʻa nau ʻoatu, meimei hangē ʻoku te meimei tokoto kita. ʻOku te tokoto kita hoto faʻahi mataʻu, ʻete tokoto. Pea ʻoku hangē leva e set up ko ē tēpile ha foʻi U. Ko e ʻuhinga ke haʻu e kau tama ʻo nau ʻomai ʻetau meʻakai. ʻI ai e taimi ʻe lī ke nau hū mai ʻo ʻomai ʻetau meʻakai. Ko e ʻohomohe ʻoku talanoa ko ē ki ai e veesi ko eni. Pea pehē, pea ʻi heʻenau kai naʻe toʻo ʻe Sīsū ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi mo tofitofi. Ko e ʻuhinga fakafetaʻi naʻa ne hanga ʻo tāpuekina ʻa e mā. Ne fai e tāpuakiʻi ko ia ʻo e mā. Pea ʻatu ki he kau ākonga ʻo ne pehē, toʻo ʻo kai, ko eni hoku sino. Pea ne toʻo ʻa e ipu vai ʻo fakafetaʻi, toe tāpuakiʻi mo e vai. Pea ʻatu kiate kinautolu mo ne pehē, Mou inu ai kotoa pē. He ko hoku toto eni ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi ke fakamolemole ai ʻa e angahala ʻa e tokolahi. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ngata heni, ʻe ʻikai te u toe inu ʻi he fua ni ʻo e vaine, kae ʻoua ke hokosia ʻa e ʻaho ko ia te u inu foʻou ia mo kimoutolu ʻi he puleʻanga ʻo ʻeku Tamai. Ko e fuofua taimi eni ʻi he folofola, kuo hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo fakafeʻiloaki ʻene kau ʻaposetolo, pea mo koe mo au, ki he ouau ko ia ʻo e sākalamēniti. Pea mo e ʻuhinga ʻo e ouau ko eni. Pea mo e fakataipe ko ia ʻo e meʻa ʻoku tau maʻu ʻi he taimi ʻoku tau toʻo ai ʻa e sākalamēniti kiate kitautolu. Fakataipe ʻe he mā ʻa e sino ko ia ʻo e ʻEiki. Pea hanga leva ʻe he vai ʻo fakataipe ʻa hono toto. Ke fakamanatuʻi ʻa e fuakava. Ko e founga ko ē naʻe fakamanatuʻi ai ko ē ʻe he kau ʻIsileli ʻa e fuakava ko ē naʻa nau fai pea mo e ʻOtua, ʻi hono fakatauʻatāinaʻi ko ē kinautolu pea mei ʻIsipite, ko e ʻomai ʻo e monumanu. Pea ʻave leva ia ki he taulaʻeiki lahi. Pea nau hanga ʻo sivi ʻa e monumanu ko eni, tapu ange mo ʻetau fakamatala, pe ʻoku feʻunga mo taau ʻo fakatatau ki he lao ko ia ʻa Mōsese. Pea tāmateʻi leva ia. Pea ʻai leva e toto ʻo e monumanu ko ia, ko e feilaulau ia ʻa e fāmili ko ia. Pea ʻalu leva e fāmili mo e toenga ʻo e kakano ke nau maʻu meʻatokoni ʻo hangē ko ia naʻe fakahoko ʻi he taimi ko ia ʻo Mōsese. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e ʻosi ko ē ʻo e pō ni, pea hoko ko ē hono kalusefai au, pea u toe tuʻu ʻalu, he ʻikai ke toe fai ha feilaulau ʻaki ia ʻo e toto. Ko e meʻa naʻa ne talaange ko ē ki heʻene hā mai ko ia ki he kau Nīfai, ʻi he tohi 3 Nīfai. Naʻa ne talaange kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu ke mou feilaulauʻaki kiate au ʻaki ʻa e toto, mo e afi, mo e fanga monumanu. Ko e feilaulau ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia, ko e loto mafesifesi, mo e loto fakatōkilalo. Ko e fuakava foʻou ia. ʻA eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai ki he kau ʻaposetolo. Pea ne talaange ai ʻo hangē ko e fakatonutonu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ki he foʻi veesi ko eni. Pea ʻe hoko eni ko ha meʻa ke mou fakahoko ʻi he taimi kotoa pē. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e sākalamēniti ʻi he uike kotoa pē. Sāpate kotoa pē. Kimuʻa pea tau fanongo ki he ngaahi malanga mo e ngaahi lea, tau toʻo ʻa e sākalamēniti. Fakahoko ʻe he ngaahi kautaha lotu ʻi he ngaahi taimi kehekehe. Ko e mahuʻinga taha ʻo e talanoa ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ala ai ko ia ke toʻo ʻa e mā, pe lolotonga ko ia e hiva, tau fakakaukau ki he lea ʻo e hiva, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi ho ʻatamai mo ho loto, mo ho laumālie, ki he mahuʻinga ko ia ʻo e mā pea mo e vai. Pea taimi te tau fakakaukau ai ko ē ki ai, te tau sio leva ki he meʻa ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻEiki. ʻI he taimi ko ē naʻe fononga atu ai e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo ki he ngoue ko ia ko Ketisemani. Ko Ketisemani foki ko e ʻuhinga e lea ko ia ʻi he lea faka-Kaliki, ko e feituʻu ia ʻoku ngaohi mei ai ʻa e lolo ʻōlive. Pea naʻe pehē ni tokua hono founga ngaohi. ʻI he taimi ko ia ʻoku toli mai ai ko ia ʻa e ʻōlive, mai ko ia ʻōlive, pea ʻomai leva ia ki he maka. Ko e maka ko eni ʻoku hangē ha pēsoni hono fōtunga. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi maka lahi ia, ko e maka momosi, ʻoku ʻi ʻolunga ia ʻi he pēsoni maka ko eni. Pea laku ko ē ʻōlive ai, pea ʻai leva ʻa e fuʻu ʻakau haʻu pea mei he foʻi maka ko eni momosi, ʻo ʻai ʻo haʻi ki ha ʻasi. Pea ʻoku lue takai leva ʻa e ʻasi ko eni. ʻO hanga leva he maka momosi ʻo laiki ʻōlive ko eni ʻi he fuʻu pēsoni maka ko eni ʻoku laku ai. Pea taimi ko ē ʻoku tau sio ki he ʻasi mai ko ia ʻa e huhuʻa ʻo e ʻōlive, ʻoku hangē hono kulokula ko e toto. Ko e ngoue Ketisemani ia ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e taimi eni mo e feituʻu naʻe toki ongoʻi ai ʻe he ʻEiki ʻa e mafatukituki ko ia ʻo ʻene fili, ke ne hanga ʻe ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e tokotaha ke mate, ke tautau ʻi he ʻakau, ke kalusefai hono sino, koeʻuhi ke ne hanga fakatauʻatāinaʻi ʻe hono toto ʻa e fai angahala mo e talangataʻa ko ia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Fakaʻatā kitautolu mei he talangataʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi, ke ʻoua naʻa toe pule mai ʻa e mate, ke maʻu ha mālohi ʻo Hētesi kia koe, ke ʻoua naʻa ke toe tuʻu. Ko e meʻa naʻa ne fai ʻe ia. Pea ʻikai ke ngata ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he talangataʻa ʻetau ʻuluaki ongomātuʻa, kae tokoniʻi koe mo au ʻo kapau te ta fou ʻi he sitepu ko ia ʻo e fakatomala, ke fakamaʻa kitaua mei heʻeta fai angahala pē ia ʻa kitaua. Ko e taimi ia ko ē naʻe ʻi he ngoue Ketisemani ai, naʻa ne ongoʻi ai ʻa e mafatukituki ko ia ʻo e meʻa ʻoku ʻamanaki ke fakahoko kiate ia. Pea fakamatala e folofola ʻo pehē, naʻa ne tafe hifo ʻa hono pupuha ko e toto. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻikai ke lave ʻetau lēsoni ʻatautolu ko ē ki ai, ka ʻo hangē ʻoku tau ako e folofola, ʻene kole ko ē mo ʻene tautapa ki he ʻOtua. Kapau ko ho finangalo ia, pea ke toʻo atu muʻa ʻa e ipu ni meiate au. Tā neʻineʻi he taimi naʻa ne tautau ai he ʻakau naʻa ne tangi ki heʻene Tamai, ʻApā Tamai, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? ʻI he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ko ē ʻa e sākalamēniti ʻi he Sāpate kotoa pē, ko hono toe fakamamafaʻi pea fakapapauʻi, pea ʻai ke tō kakano ki hotau loto ʻa e ʻaloʻofa mo e manavaʻofa pea mo e meesi naʻe maʻu ʻe he ʻOtua, pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne lototoʻa ai ke tukulolo kakato ki heʻene Tamai, ka ta maʻu ʻe koe pea mo au ha faingamālie. Pea taimi ʻoku ke fanongo ai ki he lotu ko ē ʻoku ngāueʻaki ke tāpuekina ʻaki ʻa e mā pea mo e vai, fakakaukau ki he ngaahi lea ko ia. Ko e hā e meʻa he fuakava foʻou ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tāpuekina ko ia ʻo e sākalamēniti? Ko e fakalea ʻoku pehē ʻi he vai pea mo e mā, te tau manatu maʻu ai pē kiate ia. Ko e foʻi lea ko ē ko e manatu. Ko e manatu ia ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. ʻA e meʻa ko e manatu. Hangē ko eni heʻetau nofo fakafonua mo ʻetau nofo fakatonga. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau manatuʻi ha meʻa lelei naʻe fai ʻe ha taha kehe maʻau. Tau anga pē heʻetau nofo fakatonga. He ko e manatu ko e anga fakaʻotua ia. Hangē ko e lau ko ia he tohi ʻEkisoto vahe 32. ʻI he fakamatala ko ia kia Mōsese. ʻI he foʻi ko ia pea kina ʻa e ʻOtua Sihova, ko e ʻuhinga ko e tangataʻa ko ia ʻa ʻIsileli. Pea ne talaange kia Mōsese, tuku ke u fakaʻauha kātoa e kakai ko eni, kau fokotuʻu au ha hako fili pē meiate koe. Ko e tali mālie naʻe fai ʻe Mōsese ʻi he fepōtalanoa ko eni. Naʻa ne talaange, Sihova, manatuʻi muʻa hoʻo tamaioʻeiki ko ʻĒpalahame. Ke manatuʻi e ngāue lelei naʻe fai ko ē ʻe ʻĒpalahame. Pea tokua he taimi naʻe manatu ai e ʻEiki, naʻe lolou hono houhau, koeʻuhi ko ʻene manatuʻi ʻa e tangata ko eni ko ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga e foʻi tāpuaki ʻo e sākalamēniti, ke tau manatuʻi ʻa e mamahi faufaua naʻe fou mai ai e ʻEiki ʻi he ngoue Ketisemani, koeʻuhi ko koe pea mo au. Tau manatuʻi ia mei he Mōnite ki he Sāpate. ʻOua te tau toki manatuʻi pē ia ʻi he hengihengi Sāpate, pe ko e pō Tokonaki. Pea ko e founga ʻoku fakahā ke tau manatuʻi ia ʻi heʻetau ngaahi fakakaukau, ʻi heʻetau lea, kae hiliō pea tumutumu ai e ngāue ko ē ʻoku tau fai. ʻOku hanga he ngaahi meʻa ko ia ʻo tala ki māmani, ko e tangata mo e fefine ko ē ʻoku ke manatuʻi ʻa e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata he pehē mai he lotu, manatuʻi, kae toe pehē mai, pea ke tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai he konga ʻuluaki. Ka ʻi ai ha kiʻi fekau ʻe taha ʻoku ke ʻosi lava fai, laka, manga ki he fekau hono hoko. Tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e foʻi tāpuaki ʻo e sākalamēniti, ko e fuakava ē ʻoku ta fai ʻe taua pea mo e ʻOtua ʻi he uike kotoa pē. Te u manatuʻi koe, te u tauhi hoʻo ngaahi fekau. Pea toki fuakava mai leva e ʻOtua kia koe pea mo tala mai, kapau te ke fai eni, te u ʻoatu hoku Laumālie ke ke hoko ko ho takaua, ke hoko ko ho feohi, ke hoko ʻalu ia ho tafaʻaki, ke ne tokoniʻi koe ʻo ʻikai fakangatangata ki he meʻa fakalaumālie, ka ʻi he ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Ko e foʻi palōmesi ia. ʻIkai ke ngata he ngaahi ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e ouau ke fakamanatuʻi ʻaki ʻa e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, ka ne toe ʻomai pē mo e tāpuaki ʻo kapau te tau maʻu ʻa e sākalamēniti ʻi he uike kotoa, ke toe fakafoʻou mo fakapapau hotau loto, te tau feinga ʻaki ʻetau lelei taha ʻi he uike takitaha, ke tau manatuʻi maʻu pē ia mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea te ne ʻomai leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko hotau takaua. ʻI he lēsoni Puletapu naʻa mau fai he Sāpate kuo ʻosi, naʻa mau talanoa ai ki he fatongia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa mau talanoa ki he foʻi meʻa ʻe ua mei he ngaahi ʻū fatongia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUluaki, ko ʻene hanga fakamoʻoniʻi ki he loto mo e laumālie ʻo e moʻoni ko ia ʻo e ngaahi tokāteline fakaʻotua. ʻA e palōmesi naʻe fai ʻe Molonai ʻi he Tohi ʻa Molomona ʻo pehē, kapau te ke fanongo ki he ngaahi meʻa ni pea ke tūʻulutui ʻo kole ʻaki e loto fakamātoato ki he ʻOtua, pe ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ni pe ʻikai, te ne fakahā atu ʻa hono moʻoni ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha ia hono fatongia. Ko e taha leva fatongia ʻe taha ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakamanatu kiate koe ha meʻa naʻa ke ako pe teuteu, pe lau, pe fekumi ki ai, pea ʻoku ʻikai ke fakangata pē meʻa fakalaumālie. ʻE aʻu ki he meʻa fakaako. Tau akoʻi ʻetau fānau kapau teʻeki ai ke tau akoʻi pehē kinautolu. Akoʻi e fānau, kimuʻa ke fai hoʻo ako, kole ki he ʻEiki ke ne ʻoatu ha ʻatamai lelei kiate koe, ke ke manatuʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke ako. ʻI he taʻu motuʻa ko eni ʻoku ou ʻi ai, ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi meʻa fakaako tokua ʻoku ʻai. Pea, ʻeku sio ko ē ki hoku taʻu motuʻa, ʻoku ʻosi taimi ke ʻalu hoku ʻatamai ʻoku ia ki he meʻa ʻoku ui ko e ngalongalo. ʻOsi taimi ke u teuteu fuʻu manatuʻi ha ngaahi meʻa, ʻosi taimi ke ʻoua fuʻu toe fuʻu māsila pē fea fakakaukau ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he ʻalu ko eni ʻeku matuʻotuʻa, ʻeku ako e folofola, mo ʻeku ngaahi meʻa kehe ʻoku fai, he taimi ʻoku ou kole maʻu pē ki he ʻEiki, ʻomai muʻa ha tāpuaki maʻaku. Koeʻuhi ʻoku ou feinga ke fakaʻaongaʻi hoku talēniti ʻA ia naʻa ke tufa mai maʻaku. Ke feʻunga ke liunga lahi ia ʻo hangē ko ho finangalo. Pea ko e meʻa ʻoku ou hanga ʻo fakamoʻoniʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou hanga ʻo teuteuʻi ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ai e faʻahinga meʻa ko ia. ʻOku hanga he Laumālie ia ʻo ʻomai. Ne tuku mai pē ki hoku ʻatamai ʻa e meʻa ko ia naʻa ku lau ki ai. Fakamoʻoni ʻe taha te u ʻoatu. Tau sio ko ē ki he kau taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e palōfita ko hono taʻu fiha eni? 98, hono taʻu motuʻa. Kau ʻaposetolo, nau ʻalu ki he laini taʻu ko ē 80 tupu. Tau sio kia nautolu he taimi ni ko e tokolahi ko e mālō pē lava lue mei ʻEikipī. Ka ko ʻete sio ko ē ki he ʻatamai, kei māsila ʻa e ʻatamai ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku nau ako, pea nau fekumi, pea nau fifili, nau fehuʻi, nau hakule. Pea hanga leva e Laumālie ia ʻo ʻoatu kiate kinautolu, fakamanatuʻi kiate kinautolu, faʻoaki atu e ngaahi fakamatala kiate kinautolu ʻi he taimi ʻoku nau fiemaʻu taha ai. Ko e palōmesi ia ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia. ʻOfa pē ke ʻoua te tau hanga ʻo fakangatangata ʻa e tokoni ʻa e Laumālie ki heʻetau ngaahi meʻa fakasiasi pē, ki heʻetau ngaahi meʻa fakakalisitiane pē, tau ngaahi meʻa fakalotu pē, tau ngaahi meʻa fakalaumālie pē. ʻIkai. ʻE lava ia ʻi he ʻēlia kehekehe mo e meʻa fakaʻatamai, meʻa fakaako, meʻa fakapaʻanga, meʻa fakasōsaieti, meʻa fakasōsiale. Ha faʻahinga meʻa pē moʻui te tau lava ke fakaʻaongaʻi ki ai ʻa e tokoni ko ia ʻa e Laumālie. Ko e tefitoʻi tokāteline hono tolu pehē, ko e fakamoʻui ʻa ē ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. Ko ia hotau faʻifaʻitakiʻanga ko ē ki he meʻa ʻoku ui ko e ngāue fakatauhi. Pe ko e hoko ko ha takimuʻa fakatauhi. Mahalo ko e foʻi lea ia. ʻOku hanga he fakamoʻui ʻo ʻomai e sīpinga mo e faʻifaʻitakiʻanga, pe ko e pēteni, naʻa ne ʻomai ia ʻi he ngaahi folofola te tau talanoa ki ai. Ke tuʻuloa ia mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ha founga ke tau fakaʻaongaʻi ʻi heʻetau hoko ko ia ko e takimuʻa, ʻi heʻetau hoko ko e tamai. Ke ʻikai ke ngata ʻetau hoko ko e takimuʻa, ka tau ʻiloʻi ko e fatongia ia ko ia, ko e fatongia fakatauhi. Ko e fatongia ke ngāue fakasevāniti. Ko e fatongia ke fakatōkilalo. ʻOku ʻikai ko ha fatongia ia ke tau fusifusi aʻu ai hotau mālohi, pe ko hotau fatongia ke tau fakamafutofuta ai, ke pehē ʻoku tau paipa, ʻoku tau pāfā, pea tau lea he ngaahi lea fakapuhapuhaʻa, pea tau ngāueʻaki e meʻa ko e fakamālohi mo e fakakounaʻi. ʻIkai ke ʻuhinga pehē ʻa e tefitoʻi fakakaukau ia ko eni. Pea ʻomai leva he lēsoni ia Sione vahe 3, veesi 1 ki he 17. Pea te tau lau atu pē, pea kapau ʻe ʻikai ke ʻosi kotoa atu, ka te tau feinga pē ke lau e konga lahi. Veesi 1 pehē, pea heʻikai fai ʻa e kātoanga ʻo e Laka atu naʻa tau ʻosi talanoa ko ē ki ai. Naʻe ʻilo ʻe Sīsū kuo hoko hono ʻaho ke ʻalu ai ʻi he māmani ki he Tamai. ʻUhinga ia naʻa ne ʻafioʻi, ʻamanaki ke kalusefai ia. Hoko, kuo ʻamanaki hoko ʻa ko ia. Pea hili ko ʻene toetuʻu, ʻe foki ia ki he Tamai. Heʻikai toe haʻu ia ke feohi mo e kau ʻaposetolo. Pea hoko atu e lau. Pea naʻe ʻofa ia kiate kinautolu naʻe ʻaʻana ʻoku ʻi he māmani. Pea ʻofa pē ia ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Naʻe ʻofa pē ʻEiki ia kiate kinautolu ʻenau feohi. Ko e ʻamanaki eni ke ʻalu, toe ongoʻi ʻe he ʻEiki ʻa e fonu hono fatu ʻi ha ʻofa, he ʻoku ne ʻiloʻi ʻe ʻalu, heʻikai te nau toe felōngoaki. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea lolotonga ʻa e ʻohomohe, kuo tomuʻa ʻai ʻe he tēvolo ki he loto ʻo Siutasi ʻIsikaliote, ko e foha ʻo Saimone, ke ne lavakiʻi ia. Pehē fakamatala ʻa Sione, ko e tokotaha ko ia naʻe makatuʻunga ai ʻa e loto ko ia ʻa Siutasi ke ne lavakiʻi e ʻEiki, ko Sētane, ko e tēvolo. Ko ia naʻa ne hanga ʻo faʻoaki ʻa e fakakaukau ko ia ki he ʻatamai pea mo e loto ko ia ʻo Siutasi. Naʻe ʻikai ke pehē ke fakamālohiʻi ia ʻe ha taha, pe pehē ko e fili pē ia naʻa ne fai talu mei he kamataʻanga ke haʻu tokua ʻo lavakiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai. Ko e ʻuhinga naʻe lava ai, ko e ʻuhinga he naʻe kamata ke fakamatala ko e tohi Institute ko ia, ʻa e tohi Menno Institute. Naʻe kamata ke mamaʻo hono loto mei he ngaahi akonaki mo e fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea kuo ʻilo ʻe Sīsū kuo tuku ʻe he Tamai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono nima. Pea naʻe haʻu ia mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻalu ia ki he ʻOtua. Naʻe maʻu ʻe he ʻEiki ia ʻa e mafai kakato ke ne fai ha faʻahinga meʻa pē ʻi māmani. Taimi ko ē naʻe ʻikai ke tutuki ai, naʻe tau sio ki he pō ko ē naʻe lavakiʻi ai ia ko ē ʻe Siutasi. Tau sio kia Pita mo e kau ʻaposetolo. Tau sio ki he kakai ʻenau, ka naʻe talaange he ʻikai ke faingataʻa ia ki ai ke u hanga ʻo ʻomai ha kau ʻāngelo pea mei he langi. Naʻa ne talaange te u lava pē ʻo ʻomai ha lisione 12. Naʻa tau sio atu mei he lēsoni kuo ʻosi naʻa tau talanoa atu ki he taimi naʻe fakaʻauha e Taitusi ko ia ʻa Selusalema he taʻu 70 AD. Ko e lisione sōtia pē ia ʻe tolu. Ko e lisione 12 meimei ko e kau sōtia ʻe toko 6000. Pea tau sio, ko e naʻe ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki ai. Naʻe ʻoange ʻe he Tamai ki he ʻEiki ʻa e mālohi kakato ke ne puleʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻi māmani kae ʻumaʻā foki ʻa langi. Pea ko e lau ko ē veesi hono 4. Pea tuʻu hake ia mei he ʻohomohe, ʻo tuku hono kofu, pea toʻo ʻa e holoholo, ʻo nonoʻo ia. Pea toki lilingi ʻe ia e vai ki he kumete, pea ne kamata fufulu ʻa e vaʻe ʻo e kau ākonga, pea holoholo ʻaki ia ʻa e holo naʻe nonoʻo ʻaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai heʻenau ʻohomohe. ʻOku hangē ʻoku mei tokoto e kau tama ki he tēpile kai. Ko honau vaʻe leva ʻoku lako mai ia ki tuʻa. Faingofua ia ki he taimi ko ē takai ai e ʻEiki ke fufulu ko ia honau vaʻe. Ko e taimi foki ko ē ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻetau talanoa sio ki he folofola mo e hisitōlia, naʻe ngāueʻaki foki ʻe he kakai ko eni kau ʻaposetolo ʻa e senitolo ʻi heʻenau fononga ko ia he hala. Senitolo ko eni ʻoku ʻikai ko e senitolo mapuni, ko e ava pē. ʻA ia ko e efu mo e ʻuli ʻo e hala, tānaki ia honau vaʻe. Pea ko e ngāue ko ia ia naʻe ʻoange pē ia ki he niʻihi ko e kau sevāniti. Ko e niʻihi ʻoku nau ngāue pōpula. Pe ko e ʻuhinga ngāue pōpula ʻoku nau hoko ko e teʻe pe ko e sevāniti ʻo e ʻapi ko ia. Ko ʻenau ngāue naʻe fai. He ʻoku kinohaʻa foki ʻa e ʻuli ko ia ʻo e vaʻe. Ko hono ʻuhinga fakamatala ʻa e tohi ʻa Sione, naʻa ne toʻo mai nonoʻo, pea ne ʻai mo e teunga ko ia, pulupulu, ke teuteu ko ē ki hono fufulu ʻa e vaʻe ko ia ʻo e kau ākonga. Pea hoko atu ʻa e lau ko ē veesi. Pea haʻu ia kia Saimone Pita, pea pehē ʻe Pita kiate ia, ʻEiki, te ke fufulu hoku vaʻe? Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate ia, Ko ia ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ni, ka te ke toki ʻilo ia ʻamui. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe Pita, Te ke fufulu hoku vaʻe? ʻIkai ke u tui au naʻe taʻeloto ʻa Pita ia ke ne fufulu. Naʻe sio ʻa Pita ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e tuʻunga ngāue ko ia ʻo ha taha sevāniti. Ko e meʻa naʻe sio ki ai. Naʻe ʻikai ke loto ia ke ʻalu hifo ʻene faiako, ʻa e tokotaha ko ia ʻoku tala ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke ne hanga fufulu hono vaʻe. Pea ʻuhinga naʻe pehē ange ʻe Pita veesi hono 8. Pea pehē ʻe Pita kiate ia, ʻE ʻikai ʻaupito te ke fufulu hoku vaʻe. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ka ʻikai te u fufulu koe, pea ʻikai te ke kau pea mo au. Ko e taha eni ʻo e ouau ʻi he nofo faka-Siu, fakasōsaieti. He taimi ʻoku ke hū atu ai ki ha ʻapi, ʻoku ʻomai e vai ke fakamaʻa ki ho vaʻe. Ko e fakahā ʻo e ʻofa, ko e fakahā ʻo e tokaʻi, ko e fakahā ʻo e talitali fiefia ha fononga ʻoku hū mai ki ho ʻapi. Hangē pē ʻetau sio ki Tonga motuʻa, taimi naʻa tau kei kei ʻi Tonga, ka haʻu ha taha ʻaʻahi mai ki hoto ʻapi, ʻoku te sio ki he faʻē, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fēfē maʻu, siʻi ngāue holo ke fai ha meʻakai, kiʻi meʻatokoni. Ko e ʻuhinga ko e talitali e kau fononga kuo nau ʻahia ʻa hoto loto fale. Ko e meʻa eni naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki. Pea pehē ʻe Saimone Pita kiate ia, ʻEiki, ʻikai ko hoku vaʻe pē, ka hoku nima mo hoku ʻulu. ʻI he taimi naʻe mahino ai kia Pita ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo ʻai ke fakahoko ʻa e fufulu ko eni, naʻe toki talaange ʻe Pita, fēfē ke ʻoua ngata pē ʻi hoku vaʻe, ka ke fufulu hoku sino kotoa. Ko e meʻa eni naʻe talaange ko ē ʻe Pita ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fakamatala naʻe fai ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita, ʻo fekauʻaki pea mo e ouau ko eni ʻo e fufulu ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe pehē foki ʻe he palōfita Siosefa Sāmita ia, ko e ouau ko eni ʻo e fufulu ia, naʻe ʻosi ko ē hono fakahoko ʻe he ʻEiki ki he kau ʻaposetolo, naʻe hokohoko atu e kau ʻaposetolo hono fakahoko ʻo e ouau ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ne ʻomai leva ʻa e ngaahi fakamatala fakafolofola mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e fakahā ia naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita he vahe 88, ʻo fekauʻaki pea mo e ouau ko ia ʻo e fufulu vaʻe. ʻA ia naʻe fakahoko ia ʻe Siosefa Sāmita ʻene fufulu ko ia vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo. Naʻe fakahoko ia ʻe he kau ʻaposetolo mo e kau palōfita ko ia ʻo e kuonga ni. Pea naʻe ʻi ai ʻene fakamatala ai ʻo pehē, kuo ʻave ʻa e ouau ia ko eni ʻo fakahoko ia ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki, pe ko e ngaahi temipale. ʻA e ouau ko eni ʻo e fufulu, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni ʻoku tau lau ki ai. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko ia kuo kaukau ʻikai ʻaonga ke fufulu, ka ko hono vaʻe pē. He ʻoku maʻa kotoa pē ia, ʻoku maʻa kimoutolu ka ʻikai kotoa pē. Fakafaikehekehe ʻe he ʻEiki ʻa e ouau ʻo e fufulu mo e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Pita. Pea naʻa ne ʻilo ʻa ia te ne lavakiʻi ia, koeʻuhi naʻe pehē ʻe ia, ʻoku ʻikai te mou maʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga eni e foʻi lea ko ē he veesi 10. Pea hili ʻene kaukau honau vaʻe, pe ko e fufulu honau vaʻe, naʻe ʻai hono ngaahi kofu, pea kuo nofo hifo pea ne pehē kiate kinautolu, ʻoku mou ʻilo ʻa ia kuo u fai kiate kimoutolu? Ko e fehuʻi ia. ʻOku mou ui au ko e Takimuʻa, pe ko homou ʻEiki. Pea ko hoʻomou lea totonu ia, he ko au ia. Ko e meʻa foki naʻe ui ai e kau tangata ʻe he ʻEiki ko honau Takimuʻa ko e ʻEiki. Pea ko e tailō ko ia, pe ko e hingoa ko ia, pe ko e tuʻunga ko ia, pe ko e fatongia ko ia, ʻoku feʻunga pē ia, he ʻoku tonu pē ia pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea kapau ko au ko e ʻEiki mo e Takimuʻa, kuo u fufulu homou vaʻe, ʻoku totonu hoʻomou fetou fefufuluʻaki homou vaʻe. He kuo u tuku kiate kimoutolu ʻa e fakatātā, koeʻuhi ke mou fai ʻo tatau mo ia kuo u fai kiate kimoutolu. Talaange ʻe he ʻEiki ia, kapau ʻoku mou ui au ko homou ʻEiki, ko homou Takimuʻa, pea kuo u fakatō ki lalo hifo au ʻo fufulu homou vaʻe, ʻoku totonu mei he ʻaho ni ʻo fai atu ke mou fefufuluʻaki homou ngaahi vaʻe. ʻO hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻe talanoa ki ai ʻa Siosefa Sāmita. Hoko atu e lau veesi 16. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai lahi ʻa e tamaioʻeiki ki heʻene ʻeiki, pea ʻoku ʻikai lahi ʻa ia kuo fekauʻi ʻiate au, ʻiate ia naʻa ne fekau ia. Talanoa eni ki he anga ko ē tuʻu ko ē ʻa e kau taki. Taimi lahi foki, tautautefito ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, taimi ko ē ʻoku ui ha taha ke hoko ko ha taki. Tau pehē ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa, palesiteni ʻo e Kōlomu ʻo e Kaumātuʻa, palesiteni Lautohi Faka-Sāpate, palesiteni ʻo e Young Women, pe ko e toʻutupu talavou finemui, pe ko e pīsope. Ko e taimi ʻoku ui e niʻihi ko ē ki he ngaahi taki ko ia, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku matala iiki ke pehē ʻe koe ia ʻoku ke sai ange koe ia ʻi he toenga. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e foʻi fakamatala ia naʻa ne hanga ʻo ʻomai. ʻOku ʻikai ke ke lahi hake koe he toenga ko eni. ʻOku ʻikai te ke sai ange koe ʻi he toenga ko eni. ʻUhinga pē ʻoku ui ai koe ia, ko koe pē ʻoku ke muʻomuʻa he laine ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ke muʻomuʻa pē koe ko e fatongia ʻoku ʻi ai, ka ʻoku tau mahuʻinga tatau kotoa pē ki he ʻOtua, ko hono fanga foha mo hono fanga ʻofefine ʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOku mou monūʻia ʻi hoʻomou ʻilo e ngaahi meʻa ni, ʻo kapau te mou fai ki ai. Ko e foʻi tāpuaki ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia. Kapau te ke fakahoko e foʻi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, hoko koe ko e takimuʻa sevāniti, te ke monūʻia. ʻE ʻi ai ho ngaahi monūʻia, ʻe ʻi ai ho ngaahi tāpuaki, ʻe ʻi ai e ngaahi lelei te ke aʻusia. Kapau te ke ngāueʻaki ʻa e founga fakatakimuʻa ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi veesi ko eni. Pea te u lave leva ki ai ʻo ke feinga ke fakatātā mai kia kitautolu. ʻI he taimi ko eni naʻa ku kei siʻi hake ai, naʻe ʻikai ke u hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ku kau au mo ʻeku ongo mātuʻa mo e toenga ʻemau fānau ki ha kautaha lotu kehe. Pea naʻe ngāue ʻeku tangataʻeiki, naʻe ngāue ki he falekoloa he taimi ko ē ʻi Tonga motuʻa, naʻe ui ko e falekoloa ʻo e kau Likamani. Ko e kau tautehina pāpālangi eni. Naʻa nau fokotuʻu honau falekoloa naʻe hanga atu ki Māketi Talamahu. Pea naʻe ngāue ʻeku tamai ai. Pea ʻoku ʻalu ʻeku tamai ʻo ngāue, foki mai ki ʻapi. Ko ʻene foki mai ko ē ki ʻapi, ʻosi ngaohi ʻe he fineʻeiki e kiʻi meʻatokoni kia kimautolu. Pea ko e meʻalelei taha, naʻe ʻoange ia ʻo kai ʻe he tangataʻeiki ko eni. Pea taimi lahi, pea toki ʻosi ʻene kai, pea mau toki kai leva kimautolu e toenga. Hangē kiate au ko e founga ia naʻe fakahā ki he faʻē ko eni ʻa ʻene houngaʻia mo ʻene ʻofa ki hono husepāniti, pe ko ʻemau tamai, koeʻuhi ko e ngāue ko ia naʻa ne fai. Pea u haʻu leva ʻo tupu hake au ia lahi. Pea u haʻu ki he fonua muli ko eni. Pea u maʻu ha hoa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ma faʻa maʻu meʻatokoni ai, ʻoku loto maʻu pē hoa ia ke u tomuʻa maʻu pē meʻalelei taha. Pea toki kai ia. Ka hili ko ia ʻi he anga ʻeku vakai ki he fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Ko hoku hoa pea mo au ʻoku ma tatau tofu pē. ʻIkai ke pehē ʻoku ou pule au, ko e ʻuhinga ko e tangata au, pe ko e ʻuhinga tokua ʻoku ou maʻu ʻema fai fakatuʻa e Pule Tapu. Ma tuʻunga tatau pē, ʻema hoko ko e pule mo e tauhi ki homa fāmili. ʻOku totonu ke ma keinanga ʻoku ma maʻu meʻatokoni fakataha pē. Totonu pē ke ʻi ai pē taimi ʻoku ne kai ʻe ia meʻalelei taha. ʻI ai taimi ʻoku totonu ke u ʻalu hifo au ia, ngaohi ʻene meʻakai, teuteu e ngaahi meʻa ko ia. ʻE hanga ʻe ma nofo ko ē ʻi ʻapi, pea mo e hoa. Ka ʻi he taimi lahi foki e ngaahi fāmili ʻe niʻihi, hangē ko e fāmili naʻa ku tupu mei ai, naʻe mahino ʻaupito pē ia, ke mahino kia mautolu ʻoku kehe tamai meiate kimautolu. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko eni ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni ia. ʻOku kehe ia he lakanga mo e fatongia ʻoku ne fua. Ka ko hono mahuʻinga ko ia ʻo tautolu kotoa ki he ʻOtua, ʻoku tau tatau tofu pē. ʻI heʻene pehē leva kapau te tau ʻomai ke tau nofo fakalotu, ke tau hoko ai ko e kau taki ʻi he lotu, ʻoku totonu ke fonu hotau loto ʻo tautolu ʻi he ʻaloʻofa, ʻi he manavaʻofa, fonu ʻi he ʻofa faka-Kalaisi. Pea kanoni ʻaki ʻetau loto māʻulalo, ʻetau anga fakataukilalo. ʻO hangē ko e feilaulau ko ē ʻoku ʻekeʻi meia koe mo au he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻekeʻi pē mei he kāingalotu, kae hao e kau taki ia. ʻIkai. Naʻe ʻekeʻi ia mei he tokotaha kotoa pē. Ke tau fakahā ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻi he founga ʻoku tau hoko ai ko e kau takimuʻa. Ko e taimi ʻoku fakahā ai. Pea kapau leva ke tau hanga fakahaaʻi ʻa e founga ko ia ʻi heʻetau ngāue fakatakimuʻa ʻi ʻapi, ʻi he ngāue ʻoku tau ngāue ai, ʻi he pisinisi ʻoku tau pule ai, pe ʻetau nofo fakasiasi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai. Ko e meʻa naʻa ne fai ai ʻa e ngāue ko eni, pea hiki fakamāʻopoʻopo mai ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Ki he mahuʻinga ko ia ʻetau ʻulungaanga fakasevāniti. Tau hoko maʻu pē ko e tauhi ki he kakai ko ia ʻoku tau hoko ko e taki ki ai. Tautautefito e ngaahi polokalama ʻoku tau fai, ngaahi polokalama kai. ʻOua te tau toki meʻa atu pē tautolu ia kau taki ʻosi hotau foʻi tēpile. ʻO tau meʻa atu pē tautolu ki ai, pea tau maʻu ʻe tautolu e meʻakai lelei taha. ʻI ai ha kiʻi taimi ʻoku tau meʻa atu ki he ngaahi fakataha, pea tau tuʻu he tēpile ʻoku fai ko ē hono serve ko ē meʻakai ki he kakai. Haʻu ko ē kāingalotu, ko koe eni ʻoku ke heu atu ʻenau meʻa. ʻA e meʻa ifo moʻoni ko e kai ʻa e kāingalotu. Ko ʻenau sio mai ko honau taki eni. Ko ia eni ʻoku ne tomuʻa fafanga ko ia fanga sipi. ʻIkai ke hanga ʻe he fanga sipi ia ʻo fafanga ʻa e tauhi sipi. ʻOku hāhāmolofia ke maʻu ha takimuʻa pehē ia ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi ia ko ē naʻe feʻunga pē ia mo e kau tangata ʻi he kuonga ko ē, mo e anga ʻo ʻetau nofo fakasōsaieti, fakasōsiale, fakafāmili he taimi ko ē. Ko e ʻaho ni ia, tau ako toe matala ange folofola kiate kitautolu. Tā ko e fatongia ʻo e kau taki ia, ko ʻenau hoko ko e sevāniti. ʻI he taimi ko ē naʻa ku uooti papālangi ai, ʻi he fuofua hiki ko ia ki he feituʻu ʻoku ou nofo ai he taimi ni. Naʻe ʻuluaki kai meʻakai ko ia homau uooti, kiʻi polokalama kai homau uooti. ʻOku ou fakasiosio holo foki au ia, ʻoku ou anga au he meʻa ko ē ʻoku ou sio mata ai. ʻOku ʻi ai e tēpile muʻa, ʻoku teuteuʻi maʻa e pīsope, mo hono hoa, mo e ongo tokoni mo hono hoa. Ko fē mau hū atu ko ē ki he kai, pea ʻoku ʻosi tāpuekina e meʻakai, pea ko ʻemau lue atu ko ē ke ʻai ʻemau peleti. Ko e foʻi toko tolu ia ko eni fai ki ai ʻeku talanoa mo honau ngaahi mali, ko kinautolu eni ia ʻoku nau fai mai ko eni hono serve mai e meʻakai. Hono heu mai ko ē meʻakai ki heʻemau peleti. Lolotonga ʻemau kai, ko e kau tama ʻoku nau ō mai ʻo tufi e veve. Peleti kuo ʻosi, toe takitaha mai fuʻu kapa veve. Laku ki ai. Toe ʻeke mai ka ko e toe fiemaʻu ha meʻakai. Toe fiemaʻu haʻo inu. Pea kapau ke ʻio atu, ko nautolu kuo ō mai. Ka ke meʻa pē koe ho tēpile. Pea nau ō mai talanoa tēpile ko eni, nau hiki atu ki he tēpile ko ē. ʻIkai ke sio ʻoku nau kai. ʻA e kau tama ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ko ē kiʻi kolo Tonga ʻi he feituʻu ʻoku ou nofo ai. Naʻe tomuʻa ʻilo ʻe he kau pālangi, teʻeki ke u ʻilo ʻe au. Naʻe ʻeke ʻe he kau pālangi tuʻo fiha, te ke hiki ʻafē ki he kolo Tonga. Naʻa ku talaange ʻikai ke u ʻalu au. Lata pē au he kiʻi uooti naʻa ku ʻi ai. Ka koeʻuhi ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he pīsope, naʻa ku mavahe ai mei he uooti papālangi. ʻI he taimi naʻe ui ai au ko e pīsope, naʻe tō kakano kiate au e fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he talanoa ko eni ʻoku tau fai. Mo e meʻa naʻa ku sio mata ai ʻi he kau papālangi. Naʻa nau hanga fakafua ki tuʻa ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai. Talu ʻeku pīsope ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe tukuange ai au, naʻe teʻeki ai haku tēpile muʻa ʻoku ʻi he ngaahi polokalama homau uooti. He naʻa ku ʻiloʻi ʻe au ko hoku fatongia ke u hoko ko e tauhi. Ko e lau ʻa e ʻEiki, ko koe ʻoku ke hoko ko e lahi, hoko ko e tauhi. Ko koe ʻoku hoko ko e taki, hoko ko e sevāniti. Ko e tauhi lōua mo e foʻi fatongia. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau hanga ai ʻo fusi hotau lāngilangi. Ka ʻoku fai ha meʻa, heʻikai te tau tuʻa ai. Kapau te tau haʻu ʻo hoko ko e tauhi ki hotau kāingalotu. Tau, ʻomai ʻenau meʻakai, tuku ke nau kai. Tau mai fakamaʻa e tēpile, ʻosi polokalama tau pelu e sea. Mai e mopi ka sio e kāingalotu. Ke hai leva ha toe kāingalotu, ko hai ha toe toʻa ʻe tuʻu pē ʻo sio, ka ʻikai ke sio ki he tauhisipi, pe ko e taki, ʻoku taki muʻa ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he uooti ko ia. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko eni. Ke tau ʻiloʻi, ko hotau fatongia, ko e fatongia fakatauhi. Taimi ni ke hanga he kau taki ʻo e siasi ko eni ʻo liliu e polokalama mahuʻinga ko ia, ko e faiako fakaʻapi, ʻo fakahingoa ko e polokalama ʻo e lakanga tauhi. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai. Ko e tefitoʻi fakakaukau te tau hoko atu ki ai ʻoku pehē. Ko e fakaʻilonga ʻo e ākonga moʻoni, ko ʻetau ʻofa ki ha niʻihi kehe. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi eni te tau talanoa ki ai. Veesi 34 ki he 35 ʻoku pehē. ʻOku ou tuku ʻa e fekau foʻou kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Pea hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki foki kiate kimoutolu. Pehē e fakamatala ko ē ʻa e tohi Sione, ko e fekau foʻou eni naʻe ʻange kia nautolu. He ko e fekau ko ē naʻa ne talaange ko ē ki he matāpule ʻiloʻilo pe ko e loea pe ko e ʻilo folofola. Ko fē ia ʻi he ʻū fekau ʻe 613 ko ia ʻa Mōsese, ʻoku mahuʻinga taha. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki. ʻOfa. Ko e foʻi fekau ʻuluaki ʻoku mahuʻinga taha. ʻA e meʻa ko e ʻofa. Pea ne hanga leva ʻo talaange ʻa e faʻahinga kakai pe ko e kulupu ʻe ua ʻoku totonu ke ʻave ki ai ʻetau ʻofa. Ko e tokotaha ʻuluaki ʻave ki ai ʻetau ʻofa, ke tau ʻofa ki he ʻOtua, ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻofa kiate kinaua ʻaki ʻa e ʻelemēniti kotoa hotau sino. ʻA e ʻatamai, ʻa e ivi, ʻa e loto, laumālie foki. Ko e meʻa ʻoku fai ʻaki ʻetau ʻofa. Pea ne talaange ko hono ua e fekau, ʻoku hangē pē ko e ʻuluaki, he ko e fai ʻe ua ko e fai pē ia ki he ʻuluaki, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē tofu pē ko koe. Ko e foʻi fekau ia. Talaange ʻe he foʻi veesi ko eni, ko e fekau foʻou ko ē te u ʻoatu au kia moutolu. Ke mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu. ʻO hangē ko ʻeku ʻofa ʻaʻaku kia kimoutolu. Ē? Ko e foʻi fekau ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau feʻofaʻaki ai ʻiate kitautolu, ko ʻetau hanga ia ʻo tala ki māmani ko kitautolu, ko e kau ākonga ʻa kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi hono 35 ʻoku pehē ni. ʻI he meʻa ni ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa, ʻilo ʻe māmani kotoa pē, ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Ko e meʻa eni naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ko e fakaʻilonga ia. Ko e founga eni ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ʻi māmani ko kimoutolu, ko e kau muimui kimoutolu kiate au. Ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu. Ko ʻetau feʻofaʻaki. Ko ʻetau fetokoniʻaki. Kapau ʻe tau nofo fakasiasi, ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu tokoni pe ʻoku faingataʻaʻia ʻi heʻetau nofo, ʻoku fiemaʻu ia ke tau tokoni. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e lakanga mo e fatongia ʻoku ʻiloa ko e lakanga fakatauhi. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ko e founga te tau ʻiloʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku faingataʻaʻia ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu. Pea ko e momeniti pē hono ʻiloʻi, fiemaʻu leva ke lipooti mai he sēini ko ia ʻo e fetuʻutaki. ke fai ha tokoni ki he niʻihi ko ia. Pea ko e tokoni ʻoku tuʻunga kehekehe. Lava pē ke fai he ongo lakanga tauhi e tokoni fakavavevave taha ko e fiemaʻu ia. Pea fai mai e lipooti, ʻe lava ke fai ʻe he siasi ha tokoni. ʻE lava ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻi he puleʻanga, ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai, ʻe lava ke fai ha tokoni, maʻuʻanga tokoni mei ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ko ʻetau sio pē mo fakatokangaʻi mo ʻiloʻi pea fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fiemaʻu tokoni, fiemaʻu ke tau tokoni. Pea ko e tokoni ko ia ʻoku ʻikai ke fakangata fakapaʻanga ia, pe fai fakangata fakameʻatokoni. ʻOku ʻi ai e tokoni ia ko e tokoni fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e tokoni ia ʻoku tau fai, ko ʻetau ʻilo ha meʻa ʻoku hoko ʻi heʻetau nofo, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo talanoaʻi, pe talanoaʻi holo ke ʻilo tokolahi e kakai. ʻOku ʻi ai e tokoni ia fiemaʻu pē ʻe he niʻihi ke tau pehē ʻo fanongo kae siʻi huaʻi mai honau loto mamahi kiate kitautolu, pea nau ʻosi pē ko ia pea nau fiemālie. ʻOku ʻi ai e tokoni te tau fai, ko e haʻu ha taha mo hano faingataʻaʻia, ko e ʻuhinga ʻoku falala kiate koe, te ke ʻoatu ha ngaahi tokoni mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi poupou ʻe tokoni ki heʻene faingataʻaʻia, te tau lava tokoni he tafaʻaki ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke tau mateuteu ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Ko hono ʻuhinga ko ʻene hoko mai pē ʻoku tau ʻiloʻi e taha ʻe fai ki ai ʻa e kole tokoni. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e kau tangata heʻetau nofo fakasōsaieti, heʻetau nofo fakamatakali heni, ʻoku ʻi ai e kau tangata ko e kau loea, meʻa fakapuleʻanga. Ka fiemaʻu ha tokoni, tau tā ki he kau tangata ko ia. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku kiʻi hoko ai ko e pīsope, naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa fakalao naʻe fiemaʻu ke u ʻilo ki ai. Ka ʻikai ke u pehē ko ha loea au. Ka naʻa ku ʻilo ai e kiʻi motuʻa heʻetau nofo ʻi Sōleki ni, ko e kiʻi motuʻa loea, ʻi hono hingoa ko Filia Uipi. Naʻa ku telefoni mai leva au ki ai. Ko e hā ʻene fakahinohino fakalao ʻo fekauʻaki mo e meʻa naʻa ku fiemaʻu. Pea taimi ko ē naʻe ʻomai ai e matāpule fakahinohino pea u ʻalu mo ia. ʻAlu mo ia ki he district attorney ko ia feituʻu ko eni ko e kolo ko eni ko Bountiful. Naʻe ʻohovale e matāpule ia ʻi heʻeku talaange e foʻi meʻa fakalao naʻe ʻomai ʻe he motuʻa Tonga ko ia ʻoku loea ʻi heʻemau nofo ʻi Sōleki ni. ʻOku ʻi ai e niʻihi heʻetau nofo ko ia ʻe fakasōsaieti ʻoku nau poto he meʻa ʻoku ui ko e fakatau ʻapi, pe ko e kau real estate agent. Te nau lava tokoniʻi kitautolu, ka ʻoku fiemaʻu ha tokoni tafaʻaki ko e kau tama ʻoku fai ki ai e kole tokoni. Pea ʻoku pehē ni leva ʻetau tokoni he ʻaho ni ʻetau nofo ko ia he teleʻa ko eni. Taimi lahi ʻoku tau loli ke tau ʻai fakauooti pē. Tokoni pē ʻa Bountiful 12 ki Bountiful 12. ʻOua te mau toe tokoni mautolu ki Bountiful 6. ʻOku ʻikai foki ke pehē ʻemau nofo mautolu ʻi ʻuta. Ko ʻemau nofo ʻi ʻuta neongo ʻemau foʻi uooti ʻoku tolu. Bountiful 6, Bountiful 12 mo North Salt Lake. Ko e taimi ʻoku fiemaʻu ha meʻa, mau fetokoniʻaki fakakāingalotu pē mautolu ia. ʻI ai e kau tama ʻi homau uooti, ʻoku nau toe ngaahi ngāue ʻe niʻihi, ʻi ai e kau tama ʻi he uooti ko ē ʻoku nau lava. Huanoa ai kapau ʻe fetokoniʻaki ʻa e fuʻu siteiki Tonga ʻe nima ko ia ʻi he teleʻa ko eni, ʻAno Māsima ʻoku mau nofo ai. Tau sio leva ki ai. Tā heʻikai ke toe mole ha sēniti ia ha kāingalotu, hano totongi ha taha ke fai ha meʻa. He kuo ʻosi poto pē ʻa e fuʻu kāingalotu ʻe he siteiki ʻe nima ko ē ʻemau nofo faka-Tonga ʻi Sōleki ni, ʻi he ngāue kehekehe moʻui ko eni. Meʻa ngāue fakameʻa, lava lelei. Meʻa fakapoto, lava lelei. Meʻa fakalao, lava lelei. Meʻa fakatufunga, lava lelei. Meʻa fakasima, lava lelei. Meʻa fakangoue, lava lelei. Meʻa fakasipingikila, lava lelei mo e tokoni ko ia. Faʻahinga ʻēlia pē moʻui ʻoku lava. Ko e meʻa tau sio tautolu ko ē ki ai ʻoku totonu ke fai, kapau ʻe loto māʻulalo e kau taki ko ē ngaahi siteiki ʻe nima ko eni. Ki he ngaahi taimi ʻoku nau fakataha ai ko ē tautolu. Pea nau loto māʻulalo ke nau hanga ʻo alea e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa. ʻE fonu tama e ʻEiki. Mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu. Pea nau faʻufaʻu ha founga. Ko hono ʻuhinga ka ʻikai ke maʻu he siteiki ko ē tokoni ko ia, ʻoku ʻatā ke nau fetuʻutaki ki he siteiki hono hoko. ʻE kāinga fāmili pē Siunuaki Nālalafu. Kapau te ke fakahoko eni ʻi he feituʻu ke nofo ai. Kole ange ki ho palesiteni Fineʻofa, pe ko ho palesiteni kaumātuʻa, ke ʻalu muʻa ʻo fokotuʻu ki he pīsope. Ke ʻai ha savea e kāingalotu ko ē ʻo e uooti ʻoku ke kau ai. ʻI he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui, ʻa e meʻa ʻoku lava lelei ʻe he fefine mo e tangataʻi uooti ʻi he uooti ko ia ʻo fai. Mai hingoa mo ʻenau ngaahi telefoni, meʻa ʻoku nau lava. Pea hoko ia ko e maʻuʻanga tokoni makehe ke tokoni ki he pīsope mo e kau taki, mavahe mei he falekoloa e pīsope, pea mo e TI. Ko e ʻuhinga ke fai mei ai ʻa e tokoni. ke tāpuekina ʻa e moʻui ʻa kinautolu ʻoku nau fai e tokoni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau maʻu, pe fakahoko ki ai ʻa e tokoni pe ko e ngaahi ʻofa ʻoku fai. Ko e ngaahi vīsone ia ʻoku totonu ke sio atu ki ai ʻa hotau kau taki. Ke nau siofi e fakakaukau ko ia. Pea ko e taimi ko ē te tau ala pehē ai, pea sio ai ʻa e kakai ʻo e ʻātakai, kau pālangi, kau ʻuliʻuli, kau Siaina, hā fua e kau matakali kehekehe. Ko ʻenau sio ko ē ki ai pea nau pehē, ko e kakai ʻoku nau siasi ʻa. Ko e fakamatala, ko e kakai Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea pehē fielau, he ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e fekau foʻou naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ākonga, ki he mēmipa hono siasi. Ke mou fetokoniʻaki, feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ko ē kiate kimoutolu. Ko e founga te mou fakahā ai ki māmani ia. ʻOku palōmesi kiate kitautolu, kapau te tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi eni. Mahino ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻi heʻetau talanoa kuo ʻosi. Neongo ʻetau talanoa ki he ngaahi fakakaukau ko eni, ka kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, pe ko e experimentation, for the experimentation, ko e experiment. Kapau te tau experiment mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻahiʻahiʻi, ke tau hanga ʻo vakaiʻi ai pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻi hono ola. Ko e palōmesi ʻoku ʻomai ia, te tau ʻiloʻi ai ʻa hono moʻoni. Pea kapau te tau lava ke inu hono melie ko ia ʻi he fakauooti, huanoa kapau te tau ope atu ki tuʻa fakasiteiki, pe ko e foʻi uooti ʻe 8 pe 10 pe 12 ʻi he siteiki ko ia. Tau sio leva ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha paea ia, ʻikai toe ʻi ai ha masiva ia, ʻikai toe ʻi ai ha faingataʻaʻia ia, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia taʻe ngāue ʻenau hita, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia taʻe ʻi ai ha vai mafana honau ʻapi, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia taʻe ʻi ai ha sprinkler ʻoku ngāue lelei honau musie. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau ala ʻo fetokoniʻaki. ʻE hoko leva ʻetau nofo ko e Saione, ʻo hangē ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĪnoke ki he kolo ko eni ko Saione. ʻE hoko e kau Tonga ʻi he fonua ko eni ko e Saione ia ʻi ʻIuta ni. Pea kapau leva te tau toe ʻalu mei he fakasiteiki naʻe taha pē, ko eni kuo tau nima. Kapau leva te tau toe manga atu ʻo tau ngāue fakataha fakasiteiki, ʻoku taʻeʻamanekina pea taʻeʻiloʻiloa ʻa e lelei te tau lava ke fakahoko ʻi he moʻui ʻa e ʻikai ke ngata ʻi he kāingalotu ʻo e siasi ni, ka ko e kakai Tonga kotoa pē ʻoku tau nofoʻi ʻi he teleʻa ko eni. ʻE lava ke tau ala ke tokoni ki tuʻa meiate kitautolu. Ko e ngaahi lelei ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pehē ʻi he fakamanatu. Hanga ngaahi meʻa ʻoku tau tanu, ko e ngaahi meʻa ke tau fakahoko fakaʻaho. Pea tau fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, ʻoku ne hanga ai ʻo fakamanatuʻi ki hotau loto ʻa e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻuhinga pē ia ke lava ke tau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu. Pea vete atu ʻa e haʻisia ko ia ʻo e mate fakalaumālie, makatuʻunga he talangataʻa ʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa, mo ha talangataʻa mo ha fai angahala te tau fai ʻe kitautolu. ʻOku ou kole ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu hono kotoa. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi lēsoni naʻa tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOfa pē ke tau hanga ʻo manatuʻi, ko e manatu, ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. Naʻe manatu ʻa Sihova kia ʻĒpalahame. ʻOku tau manatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai ʻaki ʻetau toʻo ʻa e sākalamēniti ʻi he Sāpate takitaha. ʻOku tau ʻekeʻi ʻe tautolu pea tau manatuʻi pe ʻoku tau feinga ke tauhi ʻene ngaahi fekau pe faleʻi ʻetau moʻui ʻaki ʻetau ʻeke ʻa e fehuʻi ko ia: ʻEiki, ko au nai? ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke u fai? Tala mai muʻa kiate au. ʻOku ou tui ko e taimi te u ʻoatu ʻi loto ko eni, tala mai pē ʻi he taimi pē ko ia meʻa ʻoku totonu ke te fai. Ko e founga ʻe taha ʻo fakahā ʻaki ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e founga ʻe taha ʻoku tau ako ki he ʻaho ni, ʻa e founga fakatakimuʻa ko ia ʻoku tau ngāueʻaki. tau hoko ko e sevāniti. Pea tau feʻofaʻaki ʻa tautolu ʻo hangē ko e ʻofa ko ia ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e kole ia mo e lotu ʻoku ʻoatu he efiafi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.